Oke guys, di sini saya akan mereaction video di sini dari TikTok. Katanya ada anak gadis Simon Cowell itu sampai terkagum-kagum dengan suara Putri Aryani. Apakah benar guys? Kalau gitu langsung aja ya kita nonton videonya. Wih, sampai nangis dia guys, anaknya Simon. Wow. You break my heart, break my home, make me so down in a loneliness. Should let me when I'm in love. I was so wrong. I was so wrong. Oke guys, jadi itulah tadi ya reaction saya untuk video anak Simon Cowell katanya ya. Kalau menurut aku sih ini tuh bohong guys ya. Ini cuman karena tahu sendiri lah ya kan, Putri Aryani sekarang kan lagi naik-naiknya nih kan. Nah video ini tuh sengaja dibuat kayak gitu biar apa ya, biar lebih apa lagi ya, kerasa lagi gitu hype-nya gitu. Tapi kalau menurut aku sebelum ada penjelasan dari Simonnya gitu bahwasanya itu anaknya ya. Tapi kalau saya lihat Simon di sini itu nggak ada sih anak ceweknya di sini guys ya gitu. Jadi kalau menurut aku kok video ini adalah video fake gitu, bohong kalau menurut aku. Tapi kalau misalnya ini diambil dari video dari orang-orang bule sana yang lain, untuk kalau saya lihat impression pertamanya itu mungkin lagu ini tuh pertama didengarnya, jadi lagu ini berasa banget di hatinya, berasa kena banget. Karena tau sendiri kalau lagu ini tuh maknanya itu adalah tentang kesendirian guys, kesendirian betul-betul dia itu gak ada teman, gak ada kawan, betul-betul sangat tersendiri. Makanya di situ bahasa Inggrisnya loneliness gitu kan, berarti memang betul-betul dia ini sendiri kali gitu. Jadi kalau ada orang-orang bule sana pertama reaction pasti kayak gitu, pasti mereka bakal wah ini lagunya enak banget kan? Apalagi untuk momen-momen di American Got Talent ini ya, dimana lagu ini juga berhasil mendapat Golden Buzzer. Makanya rasa sedihnya, rasa bangganya, rasa wownya itu kerasa banget untuk di lagu ini guys. Nah itu dia. Oke kalau gitu ya, terima kasih udah menyaksikan video ini dan terima kasih juga ya udah mau nonton bareng dengan saya. Dan nantikan lagi saya untuk di next video. Oke, okay? Bye-bye.